Ibá APN Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 1 tarík, 3 mac, 2019. Añí Muhammod Ashfaq. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hóboror surhí. Rohingyar mamela hól goríbolla EU de ASEAN e goijjé dorhas. Koksabazar refugee kemot asé de Rohingya gura fuaindor muúmmikkár zindigir babote ocánti deháiye UNICEF e. Hefazoti entezamot tonzimoré Bormar babote Miss Kirsten Bagnaye diyé mocuwara. Hóboror húlasa. Februarir 25 tarík lóti cúru goríyeré Geneva townor mazé UN Human Rights or 40 baror mitinor mazé goto bosór EU de OIC loi miliyóre Rohingya de Bormar mazé oinno hom abadi koum asé de híinor uore insáni hók maçi óiye de híanor babote ejenda tuillíl de híanoré ehón ammotto mitin ibár mazé EU tonzimor zimmadar Christos Stylianides e ammotto tulí diyé de hían UN Human Rights or tonzimor torfótti kobul goijjé de hían zana giyé. 2011 ottú cúru gorí Bormar mazé insáni hók maçi óiye de híin edde dec bidecor kanunoré báinge de híinor sabutnamaré dola goríyoré sóoli rakí fare de mekanizm torikaré banai dibolla hoóiyoré ehón decór bútore hálot ókkol lagatar hóraf óiye de híinoré yó tazarat goríbolla notis bair goríbolla zorurot óiye hén hoóiyoré yó hoiyé. Mitinor mazé tuillé de ejenda híinor mazé insáni hók maçi óiye de híanolla hók maçi goijjé de zimmadar ókkoloré sáza dibolla de ejenda híinoré insáni hókor tonzimor torfótti gosí loibolla EU r tonzimor torfótti dorhás goijjé de híano zana giyé. Ijlas íbar mazé ASEAN or kessú dec ókkol ó cámil óiyoré mocuwara goijjé de hére Rohingya refugee ókkoloré nizor mancá mutafek decór mazé wafes zai faribólla gorí diya foribó hén hoóiyoré de. Ar decótta mani loibolla Bormar hókumotoré Malaysiar Foreign Minister Datuk Saifuddin bin Abdullah ye guzaric goijjé. Ar Rohingya ókkoloré Malaysiar hókumotor torfótti furussat modot gorí zadde híano hoiyé. Bangladec foóñiccé goi de Rohingya refugee híinoré nizor mancá mutafek hefazoti entezam diyoré decót wafes zai fare fán. Indonesia, Borma, Bangladec, ASEAN ar oinno dec ókkolottí sóiyi torika banai diyoré modot gorá foribó hén hoiyóre Indonesiar Foreign Minister Retno Lestari Ferensari Marsudi ye hoiyé de hían zana giyé. Arkanor mazé Bormar militariye hom abadi koum Rohingya ókkoloré koum hótom karwai jenosaid gorónor zoriya decótti niliyoré Bangladec Koksabazar elakar mazé sáhara loiyé de Rohingya fuain ókkol dec sára ógiyé goi de 5 lakor uore táiyoré fuain híin elóm sára bonibar andacá asé hén hoiyóre UNICEF or zimmadar Henrietta Fore de Doktor Almarike ocánti zahér goijjé de hían hóboror mazé leikké. Koksabazar elakat asé de refugir kemor mazé adá kelas lóti dui kelas fori fare de fuain ókkol 90% táiyoré tin kelas edde sair kelas fori fare de fuain ókkol 4% asé. Ar só kelas edde añctho kelas fori fare de fuain ókkol 3% táiyoré 15 bosór lóti 24 bosór foijjonto fonná fori fare de fuain ókkol asé hén hoiyóre. Ar fuain híinoré bála elóm cíkaiyóre decót wafes zaibo de hétunot hítarar cómacoré ammotto zuron di faribólla hissá boni faribó hén hoiyóre Doktor Almeraike hoiyé de hían zana giyé. Hé Rohingya gura fuain híin muúmikká zindigir mazé hítarar cómacolla yó ar duniyair mazé hazot gólibólla sóiyi torika ektiyar gorá foribó hén hoiyóre UNICEF or zimmadar Henrietta Fore hoiyé de hían zana giyé. Ar Rohingya gura fuain híin demak bála óiyoré elóm foribólla arzu raké de híanor tarif ó goijjé. 2018 mazé 4 bosór lóti 14 bosór foijjonto fonná foribólla 1,80,000 fuaindor list diyé de hére bútotti 1,55,000 fuain ókkol bála mutafek elóm cíkai fare fán entezam goríyoré 2019 mazé yó dhoór maincóre kessú hamor torika ókkol cíkai baade lekí fori fare fán entezam gorér buli hoiyóre yó hoiyé. Koksabazar elakat asé de Rohingya refugir fuain ókkol eskulot uçíyoré fonná fori fare fán dec bidecótti 152 miliyon modot maiggíl de hére bútotti Februari foijjonto 29% dola gorí faijjé de hían UNICEF or zimmadar zone hóboror mazé hoiyé de hían zana giyé. Giyé de Januarir mazé 12 din Bormar mazé sófor goríyoré tazarat gorí faiyé de híinoré Amerika New York townor mazé asé de insáni hókor dháiyar ofisor mazé Miss Kirsten Bagnaye riport tulí diyé de híanor mazé Bormar mazé militarir hókumote bicí diri lóti insáni hók maçi gorí aiyé de híinoré sóolibolla bicí muckil óiyoré cánti amonor ehón oddó biccác gorí nofarér hén hoiyóre Miss Bagnaye mitinor mazé hoiyé de hían zana giyé. Arkanor mazé Arkan Armir de Bormar militarir dormiyanor mazé larái ókkol bicí ódde híanolla. Bangladec giyégoi dé Rohingya refuji híinoré wapes loibolla dé. Arkanor mazé insaniyotor modot gorí faribólla tokolif óiye dé hían Mis Baganaye hoiyé dé hían zana giyé. Bormar bútore koum forek goré dé híanoré cúruttu lóti ahéri foijjonto fúrai felaibólla Arkanor mocuwara dibolla tonzim bañdí diyé dé híbaré sobutnama ókkol niyalai fare fán Bormar hókumotor tidde dec bidecottí miliyóre gorí diya foribó hían hoiyóre Mis Barganaye dorhás goijjé dé hían zana giyé. Insani hókor dháiyor tonzimor torfótti asé dé Briticor embasidar Karen Pise Bormar mazé bicí diri lóti óiye dé mosla híin militari zoriya hían hoiyóre husúri di hefazoti tonzimor zimmadar beggúnottí ekjut ettefak óiyoré amon cánti aníbolla dé dhimokirasir torikaré bodoli ainto saádde hítarar fúañti tíya foribó hían hoiyóre hoiyé dé híano zana giyé. Insani hókor dháiyor tonzimor torfótti Cainar embasidar Wi Hayat uye Arkanor moslaré hól gorí fare fán terorizmoré ruká foribó hían hoiyé dé. Ar Rohingya refuji ókkoloré Bormat wapes aní fare fán dé Arkan torki óibolla hían hoiyóre Cina, Borma, Bangladecor dormiyanor mazé dui motto mocuwara goríyoré zoruliya tinnán cis híin faiyé hían hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Rohingyar mosla hían insaniyotor mosla hían hoiyóre kobul gorí loi modot goríbo hoiyóre Bormat dé Bangladecoré razi óiyoré taallukat gorí fare fán Dhaka aníbolla ham gorédde hían edde. Eciyanor dec ókkolottí Arkanor bútore insaniyotor modot gorá foribó hían hoiyóre dé. Ar Arkanor códorire bála goríbolla dé ódde mamela híinoré mithaibolla modot goríyum hían hoiyóre Indonesiyar embasidare hoiyé dé hían zana giyé. Arkanor moslaré Bormar babote asé dé insani hókor dháiyor zimmadar edde Bormar hókumot loiyóre miliyóre ham gorí zaibo dé híanoré razi óiye hían hoiyóre. Ar híbaye goríbo dé ham híinoré bad nodiyóre fúañti cúndor gorí gorí zaibo hían hoiyóre. Ar híballa Nefiyador mazé ofis ekkán bañdá giyé hían hoiyóre insani hókor dháiyor tonzimor torfótti Bormar nomainda Hok Du Sue hoiyé dé hían zana giyé. Aijjar hóbor óiye dé eddúr. APNor hóbor gín saiyé dé híanolla bicí bicí cúkuriya. Ar hámica APNor hóbororé saitó mone hoilé APNor YouTube channeloré subscribe gorí bell iconoré sibo, táke noiya update hóbor ókkol onorar hañsé foóñse fán. Ar APNor hóbor gín share goró, táke ar zonor hañsé foóñse fán. Ar APNor hóbor gín zodi onorattí fosón laiggé dé óile eggúa like goró. Ar onorattí mocuwara dito mon táile comment boxor mazé lekíyoré mocuwara diba dé hían acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.